Assalomu alaykum, hurmatli Umid Studio adalari. Bugungi videomizni ko'rib turgan mototsiklimiz haqida. Ko'rib turgan mototsiklimiz Planeta 5 sotilgan ekan. Yılını bilmedim, yılı 70. yılda çıkandır 1970. Görüşü daha da onu dependen yanıp dur diye palavlarım koy. Ne şu mototsiklimiz sotilgan ekan. Mototsikilimizde eyyetinin aydıp duran bahası 10 milyon ton. Gelişecek diye. Numarını koyuyor, telefonlaşıp bağlanıp haberleşip alıp biliyeniz. Yine mototsiklimiz yanıp duruşu. Dependen yanıp dur. Ekranda numara koyuyor. Gıdık kelle olsa haberleşip alıp biliyeniz. Maxim Gorki'nin mototsikili. Bunu favoritliklerim işleyen ekan. Bir anlayak. Yine. $10 milyon ton diye yetin ayıp duran mahad havallaşıp alıp biliyeniz. Adılça da bunu.